Una know say when I wan talk hope talk, I dey talk am for our language, Pidgin. I be Wafi babe, so I dey take am go home area. Aha, the one I wan talk so be say, e don get some things e dey happen lately wey I feel say Nigeria no dey represent. You know say we need to put yanga for our hustle o. Yes, we dey like to hustle, but we need to put yanga inside. Make I break am down. Una know say America, the United States of America, ban migration from Nigeria recently. Say Nigeria, e no wan make dem settle for America. Wetin Nigerians dey go do for America? I no understand. All this one na part of the problem. Una know say many years ago, when Nigeria just get independence, we discover oil. You know say when Nigerians dey go abroad, dem dey get line for them o, because dem dey go spend money. Dem dey keep, make nobody disturb them. Dem dey go spend money. Na when things come dey hard, dem come dey wan treat us like say we bad. But you know wetin worse pass? We too dey desperate. Wetin we dey even run go do? How person go tell Nigerians say dem no wan make dem come United States? Then our Nigerian government come assure America say we will take care of our security issues so that Nigerians go dey go? No, no, no. The Nigerian government suppose to tell us Nigerians say dem go make things okay for Nigeria, make we no dey run go United States. You know say last year and the year before and the year before, many presidents and prime ministers from the West, Oyibo land, come Africa. Dem no come Nigeria. You know wetin that one be? Na see finish. Na see finish, because we no dey present ourselves for the way we suppose to package ourselves for respect. I know say we dey like to hustle, but that desperateness we dey take enter Oyibo land, e no get weight anymore. See finish don come. Wetin I dey try to talk be this: hustle dey get yanga. Make we put yanga for our hustle. Make we tell our government too say e get the way dem suppose to dey talk about matters wey concern Nigeria for the world. You know the time we dey so, no be time you dey bring anyhow person wey no sabi talk o to be president of any country o. Your president suppose to know how to package im mouth. Package im mouth with dignity. Make e be say e know say e suppose to put yanga for the well-being of his citizens matter. Basically, what I'm trying to say is that Nigeria is indeed the giant of Africa. Nigeria is the fastest growing economy in the world. Nigeria is the top economy in the country, in the continent right now. Nigeria has surpassed South Africa as the top fastest, top economy in the continent. Nigeria should be able to support that economic might with a more strategic communication strategy, global positioning. Nigeria should be able to position itself right to be able to leverage its role in the continent, not just for Nigeria alone, but for the continent. Nigeria will be more effective globally and regionally when it learns and realizes its power and speaks and represents itself accordingly globally. The well-being of Nigeria is for Africa. It is the most populous country in the world. It's the strongest economy. Yes, I call it, sorry, it's not the most populous country in the world, the most populous country in the continent, and will be one of the top populous country in the next 30 years, and is the top economy in the continent, which makes it one of the top economies in the world. Nigeria, the well-being of Nigeria is for Nigerians and the whole of Africa. Thank you.